أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salawat salam semoga senantiasa tercurahkan kabar junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Bermula sifat yang wajib pada hak segala rasul itu 3 perkara. Yang pertama siddiq, artinya benar. Yang kedua amanah, artinya kepercayaan. Yang ketiga tabligh, artinya menyampaikan segala barang yang disuruhkan mereka itu menyampaikan dia kepada segala makhluknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian lagi kita di antara yang wajib bagi kita mengenal adalah segala yang bersangkutan dengan segala rasul, baik sifat yang wajibnya, baik yang mustahilnya ataupun yang harusnya. Nah, jadi ada kewajiban kita lagi yang mana berkaitan dengan segala rasul. Nah, kita wajib mengetahui di antaranya sifat yang wajib bagi hak segala rasul. Inggih, kalau rasul itu ada dalam riwayat 313 orang. Nah, kalaunya nabi lebih kurang 24.000. Nah, jadi tiap-tiap nabi pasti rasul. Cuma tiap-tiap rasul belum tentu nabi. Apa tiap-tiap nabi belum tentu rasul? Tiap-tiap rasul pasti nabi gitu. Kenapa bedanya? Karena kalaunya nabi jadi sampai kurang lebih 24.000 tadi, nabi itu beda dengan rasul. Kalau nabi gawiannya cuma beribadah kepada Allah. Kalaunya rasul bedanya selain beribadah kepada Allah dan mengajak manusia untuk beribadah kepada Allah, itu rasul namanya. Nah, sama kayak macam ulama. Ulama itu ada makamnya kal anbiya seperti nabi. Ada ulama itu seperti rasul makamnya. Artinya apa? Ada orang alim itu makamnya nabi cuma sagan sidin saurang ilmunya. Kadakawa memberikan kepada orang lain, itu namanya makam nabi itu. Karena ada orang alim, ulama nang makam rasul ini kawa babarian, kawa manfaat bagi orang lain, padahal sama juga. Jadi macam-macam tadi. Jadi jangan sampai enggih kalupang nangaran alim, nangaran ulama itu harus macam baisi murid lain. Kalau bang nang alim nang ulama tu macam harus bisa ceramah dan sebagainya lain lah, karena macam-macam ulama ada makamnya nabi, ada ulama makamnya rasul. Nah itulah ya, kalau bahasa lain ada namanya ulama mastur, ada namanya ulama masyhur lah. Nah, jadi sama pada alim juga, cuma kealimannya ilmunya cuma sagan dirinya sendiri, kadakawa sagan manfaat orang lain. Nah macam itu. Nah enggak. Cuma tetap kita semua hendak berilmu, kita sabar hendak alim. Cuma tadi alimnya bisa dengan manfaat diri sendiri kah, atau bisa juga alim ilmunya manfaat bagi orang lain, bisa. Yang penting kita menjadi orang yang alim berilmu. Nah jadi kembalilah. Nah jadi sifat-sifat yang berhubungan dengan rasul yang wajib bagi mereka itu, kalau di kitab sini Hidayatus Salikin sini adalah 3 perkara. Mungkin karena berbeda dengan di kitab lain, yaitu 4. Kalau kitab Kuya ada siddiq, amanah, tabligh, fatanah, itu 4. Jadi kitab lain tuh kebanyakannya 4, cuma di sini 3. Nah, cuma karena ada sesamaannya. Yang pertama apa? Siddiq artinya benar. Nah,
Benar apa? Fi da'war risalah wa fima balagu anillah. Benarnya pada apa? Pada menyampaikan kerasulan dan pada tiap-tiap sesuatu yang disuruh Allah Ta'ala untuk menyampaikannya. Benar berataan. Nah, jadi sidik sifatnya Rasul-Rasul itu yang pertama sidik benar. Nah, kada pernah berdusta. Yalah ini kada pernah berdusta. Nah, cuma karena kadang-kadang ada Allah Ta'ala tambah dengan namanya mukjizat. Kenapa? Supaya menguatkan akan dakwah buhannya tadi. Nah itu diantara hikmahnya. Enggi diantara Allah Ta'ala menjadikan mukjizat bagi para anbiya. Kenapa garang? Supaya lebih menguatkan akan dakwah mereka tadi. Nah lalu ada mukjizat. Nah enggi lalu ada khawarikul adat kayak mulai karamah jaka para aulia. Kenapa? Supaya lebih memantapkan, supaya lebih menguatkan hati bagi orang yang beriman kepada Rasul tadi. Nah ada mujizatnya, ada karamatnya para aulia Allah. Nah semakin kita nampak mencintai dan menghormati mereka. Nah inggih. Nah sidik mereka itu, sidik artinya benar mereka itu. Nah inggih. Baik perkataannya dan sebagainya benar, baik kelakuannya benar, baik perkataannya benar tadi. Nah inggih. Yang kedua apa? Amanah. Amanah artinya apa? Yaitu ismatuhum anil wuqu'i min muharramin aw makruhin. Arti amanah terpercaya. Cuma di kitab itu artinya apa? Yaitu terpeliharanya mereka itu daripada mengerjakan sesuatu yang diharamkan, bahkan sesuatu yang dimakruhkan. Nah, jadi buahnya itu terpelihara. Amanah orangnya artinya terpelihara daripada mengerjakan yang haram, bahkan yang makruh pun kada tagawi. Nah, itu luar biasanya. Lah, inggih kayak macam para ulama juga, kayak macam para orang saleh juga, gawian para orang saleh, para aulia, gawiannya dua. Nang digawinya tiap hari mulai bangun guring sampai guring itu gawiannya dua. Napa? Yang pertama wajib, yang kedua sunat. Itu aja. Imma wajib pahala didapatnya, wa imma sunat. Kada jauh pada yang tadi. Walaupun nampak sama kayak kita, ada makan, ada minum, ada berjalan di orang, ada lihat dan sebagainya. Cuma di orang tambus lebih daripada sekadar makan, lebih daripada sekadar minum, lebih dari sekadar berjalan. Misalnya makan niatnya supaya kuat beribadah dan pahala, sunat. Inggih minumnya supaya kuat beribadah, guringnya supaya kuat beribadah, berjalannya ingat kepada Allah, salangkah demi salangkah, masya Allah luar biasa itu apa pahala terus. Kalau dapat pahala sunat terus. Nah ini makanya tadi kembali nang jar Allah Ta'ala hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Tiada akan pernah sama orang yang berilmu dengan orang yang kada berilmu. Kada samanya di mana orang yang berilmu itu gawiannya banyak yang menjadi pahala. Orang yang kada berilmu banyak gawiannya menjadi sia-sia. Walaupun sama pada dilihat. Ya tadi bangun guring sama pada kawisi juga. Bangun guring sama juga pada mandi juga. Imbah mandi sama juga pada bagusok gigi juga sama benar. Cuma di orang kalau orang yang berilmu ke kamar mandinya dahulu batis kiri, batukup kepala, basandal, pulang doanya ada, berilmu. Inggih mandi, pulang mandi kada niatnya supaya nyaman beribadah sigar awak. Basikat gigi niatnya bersiwak, pahala terus nih. Itu amun berilmu. Padahal gawinnya sama benar. Nah, cuma manfaat kalau orang yang kada berilmu banyak nang sia-sia. Nah, jadi kembali. Jadi amanah artinya kepercayaan, terpercaya mereka itu terpelihara daripada gawian yang haram ataupun yang makruh zahiran au batinan, baik nang zahir lawan anggota awak ataupun di dalam hati. Kada pernah. Amma kana amdan au sahwan, baik adalah ini secara sengaja ataupun lupa. Wa ma kana qabla nubuwah au ba'daha, sekalipun sebelum diangkat menjadi nabi dan sesudah diangkat menjadi nabi tetap inya terpelihara.
Kalau pang imbah jadi nabi haji hanya pina bagus kada. Sebelum jadi diangkat jadi nabi pun bagus juga. Nah, itulah inggih. Cuma kita macam-macam sifat kita lah. Ada yang Allah Taala nah awaluhum lusus wa akhiruhum khusus. Nah awalnya adalah maling, cuma akhirnya menjadi orang alim. Banyak itu perkataan ulama macam itu. Nah gitu, itu sifat manusia. Allah Ta'ala menghendaki itu banyak kita. Yang mana yang penting kita jaga hati kita, sangka baik dan sebagainya, jaga diri masing-masing. Itulah kada menggaduhi orang bang. Yalah ini misalnya awalnya orangnya kada bagus, cuma kita jangan sampai sangka jihad, kada jangan sampai kita misalnya menyangkakan inggih mendakwah inya sampai kamati kayak itu aja, mungkin bisa berubah. Itulah sangka baik kita inggih gawiannya kada bagus bang damini, cuma mudah-mudahan kaina bagus. Damini kada dapat hidayah taufik bang, cuma mudahan kaina dapat hidayah taufik kan kayak itu. Nah kan banyak orang macam itu, banyak banget inggih, bahkan kayaknya bagus macam itu inggih. Nang istilahnya jadi orang kenapa mantan perampok berarti bagus, mantan pencuri bagus, mantan pelacur bagus, itu bagus berarti ampeh. Nang kada bagus tuh mantan guru kada bagus tuh inggih, mantan ustad, mantan kiai kada bagus itu lah. Nah itu kada bagus berarti ampeh. Nah inggih, jadi kembalilah. Nah gitu kalau sifat kita manusia orang biasa, amanya bukan rasul, sifatnya baik sebelum menjadi nabi sudah bagus, sudah terpelihara, apalagi sudah menjadi nabi makin nyai. Nah inggih. Wala farqa baina sagirah wal kabirah, na dosa ganna dosa halus sabartan kada. Qad yaqa'u minhum sahwan. Cuma kadang-kadang bisa terjadi lawan nabi-nabi, lawan rasul-rasul itu napa? Sahwun, artinya dilupakan. Lupa. Nah, inggih. Nang kaya di kitab itu macam kaya nabi pernah sembahyang zuhur lebih daripada 4 rakaat. Kaita. Lah, inggih lebih daripada 4 rakaat. Lalu apa artinya? Di sana kata-katanya apakah nabi itu lupakah? Inggih berarti nabi itu hayalkah? Inggih kada. Malahan itu kata-katanya dilupakan. Hikmahnya apa? Hikmahnya supaya ada syariat yang namanya sujud sahwi gitu oleh. Nah inggih ujar sahabat ini ada di mana anggur belum ada lagi nang subhanallah belum ada lagi. Ini belum ada syariatnya. Jadi sahabatnya umpatan aja 5 rakaat. Inggih betakon betuntung Rasulullah inggih zuhur 5 rakaat kah pulang ini kan kayak bahasa kitanya tah. Karena mana gua tong salah Rasulullah lebihan bin kada kalupang 5 kah pulang ujar Rasulullah aku lupa. Lalu sujud sahwi barataan kan itu supaya apa menimbulkan hukum sujud sahwi. Nah lah inggih. Kalau kita inggih imam lebihan kan ngaran manusia juga. Ya inggih al insan makanul khata'i wan nisyan juga nih. Inggih manusia tempat salah dan hilang juga, rancak lupa juga manusia sesuatu yang dilupakan. Manusia itu bahasa Arab. Nah inggih napa kadang-kadang bisa lebihan rakaatnya. Nah kita sebagai makmum itu lihat keadaan. Kalau sama pada lupa tarusakan aja 5 juga bertahan. Cuma kalau kita ada yang ingat, aku yakin ini 4 rakaat pas sudah lebihan imamnya macam apa nang yakin 4 rakaat, jangan berdiri lagi, duduk salam. Udah. Nah, nang kadang lupa apa nang kada ingat juga tarusakan aja. Nah, kayak itulah. Nah, supaya jangan karena amunnya pian nang ingat 4 rakaat lalu pian berdiri juga, aku jangan ngalih imam kalau sarik imam jangan kada mau kayak itu. Inggih itu batal jadinya nang makmum tadi karena nya yakin 4 rakaat lalu inya nambah 1 rakaat berarti inya tuh batal sembahyangnya. Nah kayak tah lah inggih jadi amun yakin 4 rakaat aja 4 rakaat salam badahulu inggih karena sebagian ada nang berdiri jauh imam karena sama pada lupa. Nah sah juga nang 4 rakaat salam sah nang 5 rakaat sah juga damai ya. Nah, paham lah, mentahu, nggak ada tahu tuh ya bahasaan, bahasa, inggih, bahasaan ya kita nggak ada tahu ya lah, inggih.
cung ya lah ya sabasa nah ya inggih sudah tahu tuh nyaman kaleh inggih kayak ulun pribadi rancak juga lupa nah inggih bisa juga kadingatan manusia nangar manusia teh rancak kadingatan rancak lupa rancak salah nah lain nang kada mau salah tuh nabi nang kada mau salah tuh rasul aja amun lain nabi dan rasul nih ya paham aja lah jangan disariki imam jangan bisa aja salah ini. Allah ingin kada ingat rakaatnya, kada ingat ayatnya. Ya kada ingat Fatihah bisa juga kagupan. Ya ingin misalnya nah ingin jadi kembalilah jadi kita karena kalau di bab fikih karena ada cara-caranya misalnya subhanallah ya. Cuma penjagaan lah anak subhanallah lalakian ya. Bibinian jangan. Bibinian kada kalau kacauan juga bibinian salah itu batal. Ingin lalakian kan subhanallah menagurnya. Cuma ketika menagur dijaga niatnya. Pertama niat berzikir satu atau double berzikir dan menagur. Nah itu aja yang boleh. Berarti kada boleh menagur aja, kada boleh batal. Nah, jadi dijaga aja jangan umpatan nih kecahongan subhanallah. Kada berilmu subhanallah juga batal. Nah, ya Allah inggih. Bapak ngaya aja diam-diam tahu. Nah, ya Allah inggih kan rancak itu. Nah, jadi supaya kita nih kan rancak berjamaah nih. Nangaran tempat sembahyang berjamaah langgar lele. Mau ayo kita tetap menangkah itu kada ingat bakunut lah aja besungkem berataan jangan ada betahannya. Mun betahan batal. Nah, nangge imam kada tahiyat awal berdirian berataan jangan tahiyat awalnya. Mun tahiyat awal batal enak. Nah, itulah nah enggak. Kecuali nang lebihan ya. Itu lebihan itu kan kada kawa ditularan sih. Lebihan itu jangan diumpat ya. Nah, kecuali ingat tadi. Nah, sudah itu bab fikih ya lah insyaallah. Nah sudahlah jadi kadang-kadang bisa aja Nabi itu dilupakan bukan lupa lah itu mustahil lah ini karena Rasul-Rasul itu amanah orangnya terpercaya orangnya lah cuma tadi bisa dilupakan kalau dilupakan tuh Allah Ta'ala memperbuat berarti nah ini terus nah kemudian yang ketiga tabligh artinya menyampaikan segala barang yang disuruhkan mereka itu menyampaikan dia kepada segala makhluknya Allah. Nah itu ya tabligh ngarannya. Nah tabligh inilah tadi nang khusus napa sifatnya bagi Rasul. Cuma kalau Nabi kada ada tabligh. Nah nang ada bagi Nabi itu sidik, amanah, fatanah. Nah itu tabligh kada ada. Nah ini tabligh ini menyampaikan deh. Nah yang menyampaikan ini sifat khusus bagi Rasul. Hingga amun para nabi kada menyampaikannya yang penting disuruh Tuhan beribadah aja. Amunnya Rasul ini disuruh Tuhan menyampaikan ngarannya tabligh tadi lah. Nah ini. Nah nang kadada apa? Nang kadada sifatnya adalah fatanah artinya cerdik. Di sinilah supaya kita jangan wah di sini kurangnya bukan kurang. Lah kalau ada sidik artinya benar, amanah artinya terpercaya, tabligh artinya menyampaikan, jelas itu orang yang pintar. Tapi nggak dibalahan pintarnya bisa menyampaikan tuh pintar. Mun kada pintar orang menyampaikan. Kayak apa menyampaikannya aja? Tak karena orang jago bakal karasan juga lah kada berarti pintar ya tak karena misalnya orang yang lemah lembut kayak apa cara menyampaikannya harus pintar ya tak ya le inggih jangan kena kakanakan yang dicaramahi karas benar itu kada pintar kada bisa ya le makanya apa aja khatibun nas ala qadri uqulihim. Nah kita itu mengkhitab memandiri manusia atas kadar akal mereka ya le inggih nang dipandiri kakanakan ibaratnya tuh paparutannya anum diberi makani karak kada cocok. Bapak apa diberi makani bubur ngarami tetawaan inya di sekolahan tuh bertawan rami ingin apa nang dilajarin orang 9 10 11 tahun amun seriusnya muyak terturun lagi. Nah ini kenapa kada bisa dia harus pintar. Jadi patanah itu memang sudah ada berdiri itu biar kada disambat patanah sudah ada ya leh. Nah inggih patanah sudah ada. Nah inggih leh ingin kayak apa guru kita tuh lah yang kayak guru sakumpul tuh siapa aja yang hadir rasuk barataan. Nah itu berarti patanah luar biasa itu pintar itu cara menyampaikannya bisa inggih dan sebagainya. Kenapa siapa aja hadir artisnya apa pemerintahnya apa orang biasa apa hingga nyaman tamu tuh hingga pas terus rasuk terus orangnya patanah cerdas orangnya nyaleh. Nah ini kada nyaleh inggih nang datang misalnya apa pegawai yang dikisahkan perumahan kada cocok
yang harus cocok itu. Nah ya lagi jadi memang patonah luar biasa. Itu memang sudah ada dasar. Kalau orangnya benar, orangnya amanah, orangnya tablik, pasti patonah. Nah itu supaya kita jangan menganggap ini kurang di kitab sini. Nah jadi kitab sini memang 3 yang disebutkan patonah nang cerdas tadi kadada, bukan apa ditiadakan disambat, karena orang nang menyampaikan pasti patonah. Nah ya pasti patonah ya lah inggih. Apalagi menyampaikan lawan orang-orang yang misalnya jagau-jagau itu ada kawan tuh diambung-ambung aja dahulu itu oleh dihimung-himungi dahulu lah kada kawan bakal karasan bakal hian jangan ya leh nah inggih ya leh inggih di fatanah tablik lah sama sudah. Jadi ada 3 macam: sidik, benar, amanah artinya kepercayaan, tablik artinya menyampaikan tadi lah. Nah yang gitu luar biasa lah cobaan bagi ini perintah Allah bagi segala rasul itu yang menyampaikan di sini itu banyak rintangannya ya lah, ini banyak rintangannya lah. Nah ini cuma itu karena tugas lalu harus disampaikan. Nah ya lah ini Adapun sifat yang mustahil atas mereka itu maka yaitu lawan sifat yang 3 itu seperti dusta mustahil, khianat mustahil artinya berkhianat artinya mustahil, dan kitman artinya menyembunyikan mustahil. Kalau bang misalnya Rasul itu berdusta mustahil. Jadi apa-apa yang dikatakan oleh Rasul itu kita yakini jujur. Lah, kita perkataan para wali-wali aja, orang-orang saleh aja masih, apalagi perkataan Nabi. Mungkin ya. Ya lagi apalagi perkataan Nabi, perkataan wali-wali aja, nasihat para wali kita anggap jujur, kita yakini, apalagi perkataan Nabi. Nah, ya lagi anjir Nabi apa misalnya inggih orang yang menuntut ilmu Allah Ta'ala jamin rezekinya. Nah inggih man talabal ilmi taqaffalallahu birizki, orang yang menuntut ilmu Allah Ta'ala jamin rezekinya. Nah itu kita harus yakin itu. Jadi selama kita nih menuntut ilmu, baik biarpun ada sekolah lagi, cuma tetap menuntut ilmu, artinya insya Allah rezeki kita Allah Ta'ala jamin. Nah jangan ditinggal menuntut ilmu walaupun seminggu sekali, walaupun setengah bulan sekali, cuma ada menuntut ilmu. Kenapa? Ini maulah pintu rezeki. Ujar siapa? Ujar Nabi. Nah bukan jar nang lain-lain. Berarti kalau jar Nabi itu sidik, mustahil, kidip, dusta. Nah ini kita yakin. Ini kada aku ngalih jar berusaha, pas tekan berusaha, jadi kada kamu ilmu lagi. Wah ini, nah maka jar Nabi tadi. Nah ya Allah maka jar yakin aja. Nah ini. Nah, adapun sifat yang mustahil atas mereka itu maka yaitu lawan sifat tadi. Adapun sifat yang harus bagi mereka itu wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Al-Fatihah.